Okay, we're back with YouTube. This is part two. If you want to see this in one full video, go to Buy Me a Coffee or Patreon. The link is in the description. Let's go. This is the halfway point. These armbands are used to differentiate the Eldian devils. Actually, should I read from the top? Information available for public disclosure. Eldian armband. These armbands are used to differentiate the Eldian devils from the other races. Eldians of higher classes may have armbands with different colors. Armband color can also vary depending on if the Eldian is in the military or a regular civilian. It is mandatory for Eldians in Marley to wear their armband when they go outside. So now you understand why in episode one she asked for permission to remove her armband. Makes sense. Yeah. Okay. It's kind of their tag, isn't it? Yeah, it is. She did a flying kick. おめれくせに調子に乗るからだろうが。誰が兄に酒なんか飲ませたんですか。コルトが欲しそうな顔してたから。まったく、ピークちゃんの思いやりを車両中に吐き散らすなんて。昨晩は黙らせるべきだった。昨日はまんまと担がれたんだってな。だってコルトが。いいじゃない、担がれるうちが花だよ。実際大活躍だったんだもん、ピークさん。ブラウン副長、もし副長が俺と同じ考えでエルディア人を戦争から解放したいんだとしたら、信じていいのか。 Bro, it's crazy that we're seeing their side. Yeah, yeah, their side of the story, right? And they're human. Reynar is like an uncle to them. Crazy, bro. あんた何張り切ってんの？点数稼ぎ？そんなんじゃねえ。二人とも、あんま無理しちゃダメだよ。Ah, they're returning to their families. See, you're sympathizing with the enemy. That's what they're doing to us. This season 4 is crazy, bro. Yeah.See, look, you're sympathizing with Zeke. He massacred. Yeah, yeah. Bro. This is so crazy. Bro. But that's war, right? Yeah. Each soldier, they have their own family back home. I understand. I'll do it.See, in season 1, 2, and 3, I would think Reynar had no mother. I would think that. Kosuro-san, are you a soldier? Don't interrupt me, Dekogaki. The company is located in the Eldia country. In this country? I've been digging for a long time, and it's like this. There are bombs or explosions coming. Dekogaki! Dekogaki! Did they say shoe? また転んじまったじゃねえか。大丈夫ですか？落ち着いてください。あなたは腕章が逆だ。大丈夫ですよ。きっと良くなりますよ。もうあなたは戦わなくていいんですから。ドクター！狙った通り、装甲列車は脱線してひっくり返った。作戦大成功。でも敵は逃げ去る私に機関銃を撃ってきた。鉛玉を食らう寸前のところでガリアードさんがアギトの巨人で私を守ってくれたの。すごいわガリアード。お前の勇気が多くの同胞の命を救ったんだ。お前はエルディアの救世主だ。あなたは自慢の娘よ。ライナー、ガビは戦士になれそうなのかい。ああ、ガビが鎧の巨人の継承権を得るのは決定的だと思う。Stole it right from Falco. 一族から二人も戦士を授かるなんて誇りに思うよ。あとはあの島に住む悪魔どもさえ消えてくれれば。
エルディア人はみんな幸せになれるのにね。でもライナ、お前でさえ島の悪魔から逃げるのがやっとだったんだろ。ダメだよお父さん。凶悪で残虐な悪魔たちの住む島に5年も潜入してたんだよ。どんなに辛い目にあったか機密情報じゃなくたって言えないよ。そうだな、我が老いよ、悪かった。いや、話せることもある。俺はあの島で軍隊に潜入したんだ。連中はまさしく悪魔で残虐非道な奴らだったよ。入隊式の最中、突然芋を食い出した奴がいた。人は悪びれる様子もなく答えた。うまそうだから盗んだと。そんな悪党だが、さすがにまずいと思ったのか、芋を半分譲ると言った。しかし差し出した芋は半分には到底満たない。Yeah, に譲り合う精神などないからな。本当にどうしようもない奴らだった。Man. 便所に入るなりどっちを出しに来たのか忘れるバカだったり、自分のことしか考えてねえ不真面目なやつに、人のことばっかり考えるクソ真面目なやつ、突っ走るしか頭にねえやつに、何があってもついていくやつらだったり、それにいろんなやつらがいて、そこに俺たちもいた。そこにいた日々はまさに地獄だった。少し話しすぎた、忘れてくれ。いろんなやつらって何？悪いやつらでしょ。You see the reality, bro. 島にいるのは世界を地獄にした悪魔だ。いつまた強大な巨人で世界を踏みつぶし進撃してくるかわからない。それを阻止するのは私たち善良なエルディア人でなくてはならない。私たちを置き去りにして島に逃げたやつらに制裁を与えなくてはならない。私たちを見捨てたやつらに。They should just... Yeah. Oh. Okay. どうしたガビ？元気がないな。おばさんすごく心配してたよ。島から一人だけ帰って。This anime has... 別人みたいになったって。Jump scares, bro. Yeah. 2歳だった息子がおっさんになって帰ってくれば、さぞか心配させるだろう。なんか嘘ついてる。Yeah. 何のことだ？私にはわからないけど。カリナおばさんには分かるみたいだったよ。He's a liar, bro. Yeah, Reiner seems so... He, it seems like he's divided. おはようございます。Yeah, even in season 3, he was divided. 珍しいですね。Yeah. He was going crazy. マーレ軍の人は？この部屋にはいない。お茶ぐらいたまにはいいだろう。はあ。But this guy... さて、先の戦いで通常兵器が巨人兵器を上回る未来がより明確に知れ渡った。マーレが弱ればエルディア人はより生存権を脅かされる立場になる。これは民族滅亡の危機だ。唯一の解決策は早急に始祖の巨人とパラディ島の資源をマーレに収めること。まずは改めてあの島の脅威を強く世界に知らしめなければならない。物語には語り手が必要だ。それをタイバー家が引き受けてくれるそうだ。潜水の巨人を管理するタイバー家？確かにタイバー家は一度も巨人の力を敵国に向けたことがない。何より巨人大戦でフリッツ王を退けた一族として諸外国に顔が利く。世界は耳を傾けざるを得ないでしょう。さすがピークちゃんだ。その通りだよ。しかし広い土地で優雅に暮らしてきたタイバー家が今さら出てきて英雄を気取るなんて虫が良すぎませんか？気持ちはわかるが、タイバー家も祖国マーレを憂いているんだ。しかし俺たちは、これで祖国マーレが救われるならありがたいことです。俺たち戦士隊もタイバー家と協力して英雄国マーレ復活の礎となりましょう。そうだ、近くこのレベリオで祭事が行われる。祭事？諸外国の要人や記者を招いてタイバー家は宣言を行う。1年以内にパラディ島を制圧すると。エルディア人とマーレの運命はこの作戦にかかっている。もう失敗は許されない。祖国マーレの未来のために今一度皆の心を見てみよう。ガリアードは
多少不満があるようだが、まあ任務となれば徹底するやつだ。密室でこの内容なら問題ないだろう。ジークの一言がなければな。ん？この部屋にはいないか。 He knows. Yeah. She's trying really hard. 俺はまた行くのか。あの島へ。 Okay. That's the end of episode 2. Yeah.Okay, so before we even start talking about this... This is getting crazy. It's getting crazy. So guys, if you want extended commentary, go on Patreon. Right now, we are going to end the video for YouTube, but we're going to continue talking for Patreon exclusive videos. So go on Patreon to see our extended commentary. Thank you guys for watching our reaction. We'll see you there, okay?See you. Bye-bye. Now you can get full access to exclusive content, special reactions to shows, series, anime, full movies, and even request a video of your choice. Just become a YouTube member or join Buy Me a Coffee today. Find out more. The link is in the description. Never break, always fight, never quit, do it right.